Terus. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goarni minggu ta sadarion. Ima minggu pa 20-on. Dung Trinitatis. Namar lapatan hasitolu sadaon ni debata. Topik minggu. Halak partigori mangulu do binahen ni haporseaonna. Alani tapuji matuhata maredehita sian buku Eden nomor 570 sada ayat sada sahat rodi ayat tolu. Surgawi, nasong batuani.
guar ni debata ama, dohot guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Positutudo rohaku, manang mahamatean, manang hanguluan, manang akka surusuruan ni debata, manang harajaon, manang haguguon, manang akka namasa nuaeng, manang akka narosogut, dang terbaheni manirangi hita sian haholongon ni rohani debata. Namar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargugu naso hatudusan. Sailehon madihami haporseaon na mangulu. Asa totong hami porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. To pamarohana yas di bagasan hami. Jala pai baru rohanami, jala pasitong. Sai pahot maha porseaon nami, asahot jala sonang rohanami, marningot naung sesa dosa nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dehita sian buku ede nomor 470 ayat 1 dohot 2. Tatangihon ma patik ni debata di mingguon, ima sian Heber 10 ayat 38. Alai sian haporseaon ma mangulu partigori, jaladang lomoro haku dihalak nasumurut. Atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata marhite ede nomor 624 ayat 1 sahat rodi ayat 2. Lo jaja
rotima dosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata perguguna sohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogoar munabadiai, alana targugut hami marningot dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata naga bejolma alani hami. Namate jalana hehe sian namate. Nama naik tu banu agijang doho mangodihon hami. Asimaroham dihami. Sai patotong madihami roha hamauliateon tuho. O tondi parbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Romaho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami. Saitangihon mahami, ho alede bata, ama anak dohoton di parbadia. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Songono dohatani Tuhan Jehovah. Nung apola hupasisi aka pangalau sim songon ombun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Sai mulak mahotu au, ai au do sipaluaho. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Maredehitasian buku de nomor 170 ayat 2 sahat rodi ayat 4.
hatani debata turpuk epistel di hari mingguon ima na nienet sian rum sada ayat 10 sahat rudi ayat 10 pitu tajahama marsikat sorin aidang na huhaila hon barita naulii ai hagogon ni debatadoi paluahon nasana porsea halak jahudi jumolo dungi dohot do halak gorik ima sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Marede hitansian buku de nomor 20 walu ayat 3 dohot 5. Tidakon ma haporsiao tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata jahuba ido ama pergugu naso hatudusan natumo palangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahuba sesadai iman natinubuhon nisi Maria naga begabean sianton di parbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natu maun na bernit di panguhu manisilatus namate terpajal doi bana di hau pinar silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangolu di ari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata jahuba amanai pergugu naso hatu dusani disima ibana pai mamulak sogo tutanoon manghumi halak na mangulu dohot namate au persea ditondi perbadia jala adong sadahuria nabadia huria atau pandihalak Kristen akan nabadia do dihasesani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogo daging dihalak naung mate dohot dihangoluan nasora sudah. Amin. Tambigima ede pujian ina parari Kamis. Diuduti dohot ama partukuan.
Tikting namasa di huriatta di mingguon 10 Oktober 2024. Na parjulu, na naeng marbagas. Tik-tik parjulu. Naeng majalo pasu-pasu pabagas somma Felix Octavianus Sitio. Ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur. Anak nyamang Franciscus Ferry Sitio. Tubuh ni inang Lisbeth Boru Sinaga. Sian Huta Jalan Haji Bain, RT 5, RW 10, Manangwik Pitu. Dohot Orwana, Gresita Boru Ambarita,
Buruni Amang Asi Pangihutan Ambarita Nahinan, Tubuni Inang Herlina Buru Siregar Nahinan, ruas ni GPKB Padang Sidimpuan, Resort Padang Sidimpuan, Distrik Toluakola, Tapanuli bagian selatan, Sian Huta Jalan Sisinga Mangaraja nomor 246, Sitamiang Padang Sidimpuan Selatan, Kota Padang Sidimpuan, Provinsi Sumatera Utara. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu 2 November 2024 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 8 WIB. Tikting Parjolo, Naeng Majalo Pasu-pasu Pabagasomma, Sandi Mulyana, ruas ni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, anaknya Mang Suhandi, Tubuni Inang Yeni Sri Mulyani, Sian Huta Kampung Malaka Manang Wik Opat, Dohot Orwana, Citra Hayati Buru Nenggolan, Buruni Amang Situa Henry Nenggolan, Tubuni Inang Monika Buru Sinaga, ruas ni HKBP Sentang Resort Kisaran, Distrik 10 Luasahan Labuhan Batu, Sian Huta Jalan Gatot Subroto Kedai Ledang. Pamasu-masuan di Patupa dari Sabtu 26 Oktober 2024 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 10.04 WIB. Na paduahon, tupak tuha perluan operasional huria. Sedarion Minggu 10 Oktober 2024, Patupan Huriat Tado papungu tupak bahet tuha perluan operasional huria siganok bulan di bagasan amplop. Tapasahat masian lasniroa songon parbueni hapor siauta. Na patuluhon, Padidion Nabadia. Sedarion hari Minggu 10 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB, Patupan Huriatta do Padidion Nabadia tu sahalak boru poso-poso yanak koni ruas ni Huriatta. Na paupaton pertangyangan wik. Hari Selasa 15 Oktober 2024 Patupan Huriatta do pertangyangan wik sada 1 wik 12 di gereja dohot live streaming. Masuk pukul 10 WIB nama jabui ima ruas sian wik sada. Na palimahon Dewan Diakonia seksi sosial. Tabuamma di tangyakta akar ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon noktar surat di tiktikta. Pasahaton sembako tu warga sekitar gereja. Hari Senin 14 Oktober 2024 Patupan Huriatta do marhite Dewan Diakonia pasahaton bingkisan tu warga sekitar gereja domu tu ulang tahun HKBP Resort Cibubur pa 45 tahun. Dimulai pukul siawib maringanan di GSM Gloria lantai sada Naniloni Padita. Napaunopon buah-buah mutasi Pandita HKBP Resort Cibubur. Tajalo do surat sian HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 456 garing D Walu DKI garing 10 garing 2024 taringot tu jadwal paborhaton Padita Ririn Mayerlina Boru Sinurat STH tu inganan pakobasion baru ima di HKBP Gunung Tua Resort Sipirok Distrik Sada Tapanuli bagian selatan Sumatera Barat dohot paujakon Padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan STH gabe Padita fungsional di HKBP Cibubur Resort Cibubur ima nanang patupota di hari Minggu 27 Oktober 2024 di Parmingguon pukul 10 WIB. Hobartu program kerja ni Huriata 2024 marhite tiktingon. Pinangido tu sudah ruas ni Huriata asa tapat saat bema peliat tahun tu Huria manang tu situa wi nabe. Na papituhon panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun HKBP Cibubur pa 45 tahun 2024. Domu tu pesta puncak oikumene inklusif pesta gotilon hari ulang tahun HKBP Cibubur pa 45 tahun mamuka siang hari Minggu 15 September 2024 sahatu Minggu 10 Oktober 2024 di Patupa panitia do papungon tupak tu pesta gotilon marhite amplop jala tapasahat mai duksipul parminggu di jolo ni pituni garejata. Aris Rabu 16 Oktober 2024 Patupata do rapat koordinator panitia masuk pukul 10 WIB maringana di konsistori. Lastik tingoma nagabi udangat sude panitia asareta madohoti rapoti.
Hari Minggu 20 Oktober 2024, Ima Pesta Puncak Tahun Oikumene Inklusif, Pesta Gotilon, Hari Ulang Tahun HKBP Cibubur pa 45 tahun. Di Patupahuriado Parmingguon masuk pukul waluip manang holan sahali Parmingguon. Laos pinangido tuhita saluhukna, asaunak pola mabuan kendaraan manang mobil tu gereja, domu tu keterbatasan di parkiran di gereja, jalalos taihutton ma arahan sian petugas parkir. Hari Minggu 20 Oktober 2024, Parmingguon Sekolah Minggu, dohot para remaja di Pasada, maringanan di GSM Gloria Lantai Sada. Jala pinangido tunatoras ni anak sekolah minggu, asa dibuat maingana di gereja, manang tidak bergabung dengan anak sekolah minggu. Daftar gor ni ruas no pasahaton spontanitas, dohot persembahan kasih, boy mata jaha di tik-tikta. Songoni matikting di minggu tesadarion, aka tikting na mangihut, boy mata jaha na tarsurat di warta jemaat. Sonari pinasahat mapartikyat tu seksi kemasyarakatan lahomadokata. Horas Madihita. Selamat hari Minggu ma dihita amang inang suang songoni yang aku nami naposo bulung horas madihita domu tutik ting naung tabige ia di hari Minggu di tanggal 20 Oktober 2024 ima nagabe pesta puncak tahun Oikumene Inklusif tahun 2024 nagabe laos di Pasada tu ulang tahun ni huriata doho pos pesta gotilon alani totu marasing ma perminggota songon tiki-tiki nasomal ala hola sehali perminggu do di nasadari untuk mengantisipasi doho menjaga aka kemungkinan dibuat huriata do menang perhala do melalui seksi kemasyarakatan hal-hal akan boleh mengurangi kemungkinan na terjadi naung di tiktikon nakaning molo boinian akamang doa amuinang song-songni akan poso tahu sahom ma rotu gerejaon unak pola mabuat kendaraan pribadi hita bui mahita diantar manang naik kendaraan umum alani keterbatasan ni tempat parkir di huriata na padua homuse molotungpe mabuat kendaraan kita tak parkir masudi kendaraan di sabola seberang ni gereja tak tempat parkir seberang ni gereja molo halaman gereja dipakai monanon untuk memasang tenda untuk keperluan ni menyambut jemaat. Nah mungkin dak tertampung di gereja alani keterbatasan ni tempat alani aka amanginang taihutom ma arahan ni petugas na adong di lapangan molotungpe nunga penuh di tempat parkir seberang bui ma mengarah hita tu halaman parkir Otomindo di Otomindo non adong do petugas tadi si molo dang dibuka pagarita dok hamisian HKBP Cibubur pasti di itor dibuka doi molo tung penunga gudang gok di Otomindo khusus kendaraan roda 4 buido diparkir di komplek Cibubur Indah alai tai hutum matong arahan sian petugas na adong di komplek Cibubur Indah asalingga sudah mardalan ulau tahun namanginang di tanggal 20-on tahindari mama buah naka isarana tas na belga-belga cukup ma holan untuk keperluan sadari misalnya ulosta unang pola belga-belga tabuan
Hasta unang gabi adong mengandung kecurigaan tu akka nahumaliang tak jala di perminggu sadari dibantu warga sekitar taruhita buama asa dinggan reta sude ulau tadi sadari jalani amang mangidu hami doh gomos tapat dua ma bawah hita halak Kristen na toleran tu akka nahumaliang tak unang dua non sona gabe baru pamerengan halak itu hita nasida do mangidohot tu hita asa dohot nasida berpartisipasi ono pala kan no petugasisan warga sekitar dibantu RT RW setempat alania manginang gomos kami mangido rak mahita menjaga keharmonisan kerukunan antar umat beragama di lingkungan tahun songon na pinangido nasida tu hita di Indonesia tu kami asa saling menjaga hita di ganup aka persaurata di lingkungan tahun. Jadi tarsongoni maju amang nabui hu pasata mi bolo tungadong penon ka berita-berita na menyangkut tu pestaon bui mahu kirip kami melalui grup di wik tabe mauliate tuhat tama nama dongan hita. Tabigema ede pujian kor wik 5 diuduti wik 7.
Tapuji Tuhata marhite ede nomor 403 ayat sada dohot udutna huhut tapapungu pelean sada A sada B. Pus rohaku di Tuhanku dan terbuai terhiriman. Ondo tokang kaki aku tulangmu muapatan. Lobi pos dorohaki sai batu lusandai. Oanonna autusi. Uhila legatu pari puriun nadi awun. Sai kong di pasari-sari nai muri ya rohakun. Nai lampu tinggi nai tinggal paton diuki. Nyawa malamonai.
patana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami nanami hatane dituhata di minggu pa-20 hondung Trinitatis denek dosian buku panurirang Habakuk bidu 2 ayat 1-1. Habakuk bidu 2 ayat 1-1 ujahau matuhita tapayutiut ma di bagasan rohata. Di atas panatapak kudo au jongjong jala tidang au tu partano batoan jala manatap-natap au marnida manang aha si dohononna tuau jala manang aha alusna taringo tu alu-aluku. Jadi nina jahuba mangalusiau suraton ma pangukaponi jala uhirhon tu akabatu panuratan asa takas terjaha nang pamulus ay taringot tu tiki sugut dope pangukaponi jala hapogan mangreahi ujung jaladang margabus tungsura pe lumepa say paimai-mamai ay say narodo sugut dang tagamon tertading idamana teal doibana dang tigor rohana di bagasan alai anggo halak partigori manguludo binahen ni parsi hohotonna marhapor siaon ima sahatna dehamuna manami nanami topik ta di ayat na parpudido dili halak partigori manguludo binahen ni haporsionna. Orang benar akan hidup oleh percayanya. Molo ta pikir-pikiri ala atarjarang do panurirang Habakuk tabigete. Ang do hape Habakuk rupaning. Ternyata dia orang yang luar biasa. Ya, buama Habakuk banggo somal do tabigi pesalmen. Banga solma pesalmen rupaning. Ngasomal hita mabigi surah na Apostel Paulus dot akalana asingi alay molo Habakuk atar jarang dui au sadiri pe hurajumi dui saliling paditau di tikina budari husara-suraton di sekamaran di tongai rupaning diberengin atas songon nalilingau dibereng di dirip pumudu mau rupaning bahbuasa marsirang mudu pami narohana rupaning na mangalului data do taringo tu Habakuk memang jarang do Habakukon say huingo-tingo rupaning hirana betul-betul dang pigad hal yaw majami tahun Habakuk ternyata dia luar biasa hebat ya ise do si Habakukon buasa pola dipamasuk gabi panurirang ibana dan kita tahu bahwa Tuhan tidak salah pilih inang amang. Dia tidak salah pilih kita semua. Termasuk Habakuk. Walaupun sebenarnya di perpadi teologi di perjanjian lama, Habakuk itu adalah orang yang bekerja di istana suci, bait suci di Salomo, bait suci Salomo. Rupaning. Dia orang kecil sebenarnya. Buama na karejo ete. Sa pasong kita par karejo. Kita bukan owner, kita bukan pemilik, kita bukan penentu, manang na manajer, manang na ketua, manang na amai rupaning, manang direktur rupaning. Tapi dia hanya orang biasa. Tuhan pakai dia, hebat ini. Ini hebatnya Habakuk. Di bagasan pertikianon upaingot tomatuhita manginang. Jangan pernah ragu dengan apa yang kita miliki. Itu dari Tuhan. Apa yang sudah ada pada kita itu dari Tuhan. Jangan karena sedikit yang kita miliki asona mamora au ubigi tikting neng pesta gotilon masih bahenoku bahen na bui bahenommu bahen nang marungut-ungut
asa unang marisuang, gudang pe mulu marisuang, siang di, kan itu. Gudang taleo nale marungutungu kita amatun, wala na mangan, wala na on na. Bahala pembepike asing ina tahun. Sanggul na tulu tayo sanggul muna. Gudang do sanggul ati rupaning ya. Tahun na dijulu rupaning, bengkok kanan rupaning. Ale marungutungu, jangan. Bahay na sa tolak, urupi halak rupaning. Dakuboto na meti sederhana do contoh maju hudukun contoh kecil. Adong do hea hubigi sa statement na malo na memang maloro na sida dang na malo dihitan. Anggo na malo dihitan ngasing konotasi niate. Didok ibana 1000 nasihat tidak lebih baik daripada satu contoh teladan pangalaho. Jadi sa huingot do rupaning nang petik kilaja ngau dakuta do pinataon rupaning. So binoto manangisi na jina rupaning. Alay sa huingot do di pikiraku 1000 nasihat tidak lebih penting daripada satu teladan yang baik. Kan itu pau anggo na mamudai halak bata do jagona. Telu di bata ima baik kamu. Jago mulai sana me satu na mate. Dipakulingi do pese-pese rupaning. Hau cok ina. Ina do betong rupaning. Hau cok burju-burju mo ina muse. So binoto mananga non rupaning. Dok na mate ima dah makirpasi matodim sahalam ate amang buru ina muse. Asugari dia lu siapa sawan. Oke, ina tong. Bah, gua pikir hita pelari do ate. Bah, mabake makuling amang las tulang nisi rupaning. Luar biasa itu. Oke. Namuse. Aku jodoh hubigisian Facebook hubereng mar dipoto ya karena mati. Ya untuk orang Cibubur memang tidak ada, tapi janganlah foto na mati. Asiroha. Maybe yar hitar. Asugari besongon. Baru tidak bisa. Setiap mamoto songon di mana. Baru namuse baru songon. Wah, apa itu kan begitu ya. Kadang 1000 nasihat tidak lebih penting daripada satu teladan contoh. Jadi hita itu hita sen halakukom ta persajari do lebih baik kita memberikan contoh sippe hita dang pola gudang tatoi rupaning. Unang pola gudang ungut-ungut, unang pola gudang kritik, alay apa yang saya buat? What can I do for you? Siapa yang kau song na jagote? Ya. Song ini dua karena marsahit ate. Kan baru marsahit. Jago-jago do bahasa Inggris kan. Apa yang saya berikan, apa yang saya lakukan untuk Anda? Kadang kita lupa kualitas sangat menentukan banyak hal. Kualitas sangat menentukan banyak hal, bukan kuantitas. Kuantitas jumlah atau banyaknya. Adong do di hata siliban. Ya, nganian ngalilingon tabat hatu si ruparing. Nandidok na quality time. Ya, waktu yang berkualitas. Pajupang pahita terus. Sarupa may amanginang akan berkendaraan umum ate. Aka TJ to Transjakarta. So tatet day amat tanam buah ni dok kenek nai. Alana dang adong disi kualitas quality time. Ala buah hasomala dito mana ko hudur paning. Do namar pesawat so tatet day. Nate bidi babua pilot kita hari ini Chris Panduli harap tadi takut darhamuna rupaning ate. Habi daong Chris Panduli harap nasing do habi. Kan di donaing ay sunasya da goar napunay kan di dongeng. Nah, quality time. Waktu kita hanya 24 jam. Berapa menit, berapa detik. Sangat berarti bagi kita. Sautik be. Sadetik be. Berarti di. Senyum 3 detik may. Dan kok sadetik. Tapi orang yang melihat senyum kita, mang manis naik. Nate perwa rupani ngati. Kan amang manis naik. Aku rasa hot deh bah. Aku rotang yang munai rupaning bui songono ni rupaning. Aku rasa hot deh. Adong akan burju gudang akan burju di son. Rotu jabu. Adong mangaleon, adong madapul, adong macam.
Wah, luar biasa neraka bagasan. Inilah Habakuk zaman now. Habakuk sekarang. Otik pe natabah ini menentukan. Ang rupe mampetjom tuhami. Wah, memang dang terasa alai saya punya semangat. Jadi berapa waktu, satu hari, satu malam, 24 jam, berapa jam itu kita pakai, berapa menit kita pakai, berapa detik kita pakai untuk Tuhan. Itu dah. Aidang holan na karejo ta taula, karejo murum daung inang, daung. Untuk Tuhan itu juga penting. Apalagi kita per Jakarta, si patalau pagi, mulak borngin, si patadang bungo do pedak danak, ngam lau hita mudum dana unga mula kita amang ngirine narakui bagasan. Itulah perjuangan. Memang hidup ini adalah perjuangan. Memang berjuang do hita di Jakarta. Tetapi satu detik pe quality time menyentuh to touch ya danak nang pimodo ibana renges dang diboto manangaha manang isi pe dijabuta holan ta sentuh ibana holan senyum hita. Itu quality time. Tidak membutuhkan jam di situ. Ayang go sajo hita senyum terus belujo medah holan na basa di sajomi nado rupane. Quality time penting amanginang. Sediakan waktu untuk mereka yang kita cintai. Unang hata holong dorohaku. Habi nanggo pala senyum dakya. Ya. Mulu dijabu. Hei, silakan. Berikan yang terbaik. Apa yang bisa kita lakukan? Holang senyum-senyum. Jarang doh bereng senyum malak batak tu tanah. Hati amang. Apalagi pertukuan nang pejago soramu rupaning jago na kena demuna merselu-selusan ale tu dijabu akaina penakin wik 5 wik 7 kapara di Kamis pe bereng uncarang do senyuman tu amat tanah so lalap ate ulam manggoso sira manglo pajagali rupaning manggiang senyum tidak butuh waktu yang lama, quality time. Dan juga Tuhan, 3 hari mahita martangi yang sadari. Halamangan, tidak. Anytime kita berdoa, tangyang do dalam asa. Iya, ada lagi bahasa Indonesia mengatakan dia hanya sejauh doa. Iya, Tuhan itu sejauh doa inang. Enggak jauh banget dia, walaupun di surga hanya Tuhan yang tahu. Dan dia tidak jauh, dia hanya di sebatas doa. Berikan waktu untuk Tuhan. Apapun pergumulan kita, apapun angan-angan cita-cita kita, berdoa. Au hurajumi huhaporsiai alane tangiang do boy songonon. Setiap berubat ya konsul pe martangiang do hami. Dang olam mangan hami martangiang. Nah tapi sangat stikini cade lau manang belibet hatakku manang pamangakku alai au do martangiang. Salah petaho di sini rak di bagasan di boto namar huaso idui. Ahana di bagasan rohaki. Amanginang Allah kita omnipresent. Dia hadir di mana-mana. Manang di dia, manang di bus pehamu martangiang. Unang lalap hita memikiri akan nama sedang tolap tai. Habakuk dia perhatikan orang Israel, dia berpikir dengan imannya, dia pakai imannya memikirkan bagaimana umat Tuhan ini, kok bisa mereka ke Babel terbuang, dan dia pernah di penjara. Rabdohot hal Israel terbuang ibana. Alai rohana hapursonna hot do di bagasan Tuhani idu makana di dasar naki di dokon di atas panatapaku do au jongjong jala tidak ngau tu partono batoan jala manatap au marnida manang aha sidohonoku tu sidohonon na tu au jala manang aha alusna tu alu-aluku. Dia menantikan Tuhan, dia butuh Tuhan.
So, kapan kita butuh Tuhan amanginang? Apakah kita bergumul patut do HP di palos di bata kita bergumul? Ai di bata periko do di jauh warna tu hikmah itu siap pangalahota. Apa yang bisa kita berikan pada Tuhan? 1 detik pun melatih Tuhan. Danggok 1 detik. To thanks God. Jarang duit tadokone. Hola turun hitasian kendaraan melatih Tuhan. HP ku parron hola turusan kendaraan neurit dong. Gabi mak kan begitu ya. Melatih Tuhan. Say thanks to God. Ninna halak sileban rupaning. Apa yang kita, walaupun itu berat hidup ini, itu makana menarik dosa sitong ngatur pukton. Apalagi epistel tanah kinate, ya mulut aparahon aka epistel ta. Jalahira sudidu hita mangedon taring utu hapursiaun kan, hapursiaun di ayat 10 onum teh. Aidang huwailahu beritahu nuliin kata si Paulus, dia tidak malu memberitakan Injil walaupun penuh tantangan. Sebenarnya dia gagal untuk datang pertama, tapi dia beranikan terus berjuang. Jugul hontangiang. Luar biasa nakit aka edetai rupaning. Ya, mulai sian para hari Kamis, mulai sian dia dan kini. Usah tak dona kini. Pertukuan ama pertukuan ya. Ina mendokon asa gabe sonang, asa pasuang gogo. Pada meroham. Innahamu nakin mangit dehoni. Dungi saya puji de bata, nah saya tong basa. Itu ingat, setiap saat aupe maret de doau, nang pe mo kau rupaning. Dang pula salah, dang pula adong hubungannya de. Alai saya puji de bata, romuse lagu di sian week 5 rupaning mandokon. Anggoy hata-hata daw na hucata tinang. Iya, tu geleng tai. Geleng itu masa depan tada. Jangan hanya ala mok-mok, gemuk kali kala pendeta harahap ina detong. Jangan. Dang holan jasmani tapi rohani. Dang holan rohana inang. Do partodonna tanyakon. Ai hama juonon jahat do. Nejulo hita. Ya kita tahulah siapa kita. Ya, terbatas do sudi. Dang adong hita nak ni bupati hubering pensialian non. Anak ni hapung pejarang on rupaning ngate. Tapi kita andalkan Tuhan. Martangi ako. Holanido dokon tugeleng mi. Martangi ako. 1 menit? Tidak. 1 detik? Tidak juga. Sedikit sekali waktu. Dungi gabi anak na teori mahonin na. Lebih pitu. Anak naturi itu bukan hanya to say is easy katanya. Mengatakan itu, mengucapkan itu mudah, gampang. Tidak butuh waktu yang lama. Anak natur nggak sampai 1 menit, nggak sampai 1 detik. Ale songo dia do hita mamarangihon, songon edemuna nakina manginang. Luar biasa edemunai. Saya senang mendengar itu. Ya, parangihon nadinggan. Molo na anak natiuri tarida sian parangena jala lomoro hana tu natigor tu akan natigor dot nasitong. Itu semua diarahkan Habakuk pada saat ini kepada kita manginang. Bagaimana kita bisa baik. Nah tapi hacik do di si Habakuk alai di leon rohana. Sebenarnya dia capek, dia memikirkan sakitnya. Wajar do ibana marungut-ungut, wajar do ibana muruk tu debata, wajar, tapi dia tidak pakai itu. Potensi imat tai, hapor siot tai. Kita bisa mengeluh kepada Tuhan marungut tu debata. Ayo pugos, ayo songon. Jangan pakai itu. Alai hitung berkat Tuhan, mari hitunglah nina. Hitung berkat Tuhan. Hosami, ngolumi, hai pasonmi. Dongami manangahape na di jalom. Tapi ingat, suatu saat dirok nakin di ayat 20 itu songoni nang bukan. Dia tolu taringo tutik kisogo dope pangukaponi. Hapogan marahi ujung.
bertahan sampai akhir. Ya, jala dan mergabus, unang mergabus, jangan lakukan yang tidak baik, lakukanlah yang baik. Aina sarodo sogot dan tagamon tertading, semua yang akan kita miliki pasti Tuhan berikan amanginang. Hai pasoni rikot doi dihita pangido lehonon dari sabar dalam hidup. Ida material doi bana orang sombong laini. Dan tigor rohana di bagasan diet opati alai anggo halak partigori mangulu do binaheni parsihototorna marhapursion, luar biasa hapursion ni dihita. Jadi unang remeh hita di hapursion, parhapursion do hita manang ya kebiasaan bisa, tapi tidak cukup dengan kebiasaan hapursion ni. Alana gudang do halak alani kasomalan gabi lupa ibana di bata, lupa inang amang, lupa mandok mo lihat itu di bata. Jala odo tema dihita, ahado haporsioni. Ya, ahado haporsioni. Tasulukiti marohata, parhaporsiau do Tuhan. Orang parhaporsiaun songon lebih pitu ding hanguluhod do haporsion nai mangulu di bagasan hati gorat dui jala manang dia penataula nadinggani nang pegudang tantangan nang pegudang hambatan pergumulata bertahan suatu saat indah pada waktunya didokon di parjemita tulu ai sapulsada alai hudok matuhamu pos haporsiaun ima pos niroha orang yang pos rohana dia tenang dalam hidupnya. Dia hidupnya tenang dan berkualitas. Dia tidak mau gegabah. Dia tenang karena percaya Tuhan itu ada. Tuhan itu bekerja hidup. Kemudian burjudo halak na porseya. Nang remengon. Jadi muluna remengon. Hirana song do haporsion ne. Pintar-pintar. Tapi pakai hapursioni. Urok matuhang rikot do hita hapistaran rikot. Alai narumikot di hita hapursioni do. Kupikir dang adong persoalan di hita. Molopos rohata rupani. Penaro. Toy mak diboto Tuhan idui. Sabar mahita. Sabar mohinang molosongon na dialo anak miho sa tokin. Sabar ho atik buah ina mabenlas roham di haitu tuam. Song-song ni hita ama sabar hita ati bawa ima bensonang hita ati sianiro akan las niroha di hita sabar hita one day suatu saat Tuhan akan membalaskan yang baik kepada kita masing-masing. Porsia do hita di si molo porsia tahangaluhom ma amen martanya mahita ali Tuhan di bata mulai tema disudi dengan ibasam na pasangahon tiki nami pataruhok kami tu bagas jorom gabi bui hami pajupang dot ho di ibadah rap dot akadongan nami nungawet deho kami ede nami dalan nami mamuji hohuhut mangajari hami dia dosi bahenon nami di baheni ajari mahami Tuhan asa Bartolomo ni roham hami asa gabi anak natiur hami hobar tulo maniruham pasu-pasu mahami nang ruas ni huriam name menamagudang sa hatu na matua tarulumobi dia kaya nakomu naneng macalo pasu-pasu pabagason si Felix Octavianus Sitio do Gresita buru abarita songoni nang si Sandi Mulyana nang si Citra Haryati buru nenggolan ditikina gabi suami istri di pasadaho na sida gabi suami istri na burju ma Tuhan hela parumay na burju ditikina gabi ama ina na burju ay haburjo ni hatam do naman dokoni sakka muri Tuhan molo pos rohanami tuho lehonon mudo nariko dingulu nami hu pasatay masudi tuho ruas ni huriam na marsahit amang hudagalung amang iigultom
inang hutagal buru sinaga, inang segyen buru matondang, amang empakpahan, Alexander Munte, amang Jesiahan, nangakatodong nami keluarga na dibagasan na hurang sehat, tong mahupasat kami tunasida Tuhan. Hirim rohan nami salu na songon na posomon, dibagasan hay pasok kami salu na. Madalani akan natin upam, maday dengan di masam di ngulu nami, asiroham, tangihon akatangiang, na manangyakon na marsahiti, asa jupangan las nirohan asida, marhiti pasupasum, hisar pamatang na, ubat si panganon sinumudot nasing pe, homa mamasu-masui. Pasu-pasu nang dongan namin na marulang tahun, pernikahan, dohot hatutubu. Asa las rohana sida Tuhan, mangetongi pasu-pasum, dia kaperdalanan ng ulunun sida, diragam ni hamaolon dia dupin sida, toktong horap dohot na sida. Atong upasat kami mangulunami tuho Tuhan, songon paredon nami, isi mahami, pardusa dohami, alay hinorhon ni holong ni ruham, gabi jupang di hamilas ni ruha, dohot po siniroha, ajari hami amang marhapor siyaong tuho, asiroham, urupi, dongani hami, madalani akapartikyani, sisa dosa nami, sahat di homang ulo nami Tuhan, marhiti Jesus Kristus jalo mahami, amen. Mari de mahita. Di perjalanan Yesus di jalanku, oh di tangan-Mu mana
tamartanga kita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupa saat hami ma siyan na nilihon mitu hami pilihan nami duho, say jalo may gabi uap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa hupa rahasia kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni sileo-leo mitu hami, asalam gir-gir hay mandok mauliati tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say ro maharajonmu, say saut malomo ni roham di madua tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa namin di dosa ni dongan amardosa tuhami, una kami tugihon tu pangunjunan, balua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho. Di sodako Tuhan de bata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala di pasaorohon madamena tu todim. Amen.